Jenda babwije ukuri Satbi na Fizzo guhura bakaramukanya bagafashanya bagasapotingana uko birabisha amaso biraryoshe kuraba ariko indani muri business y'umuziki muri showbiz attention umuziki utagira showbiz nturyoha umuziki utagira like zijya zuguru nturyoha abantu bacyebeza ati Isaac none ushaka kuvuga yuko ntibahuze ntibakundane nukuri je amapart mvuga yuko aba artiste singombwa mukundane uramaze hari na hamwe umaze kubona Medi ari kumwe na Bruce Melody ntibikunda muramaze kubona ahantu Harmonize ari kumwe na Diamond nimuzona bibona ibire biri kwisi yose niko umuziki wubatswe niko umuziki ukozwe habaye inguvu habaye guhigana Fizzo azogiroshya inguvu nyinshi cyane agende gukorana collabo na Burna Boy Satbi azoshavanga aho nawe nyiravuga ati reka nje gukorana collabo na Wizkid ubundi nawe ati oya reka nje gukorana collabo na Kana uruba azocaba inguvu uyu ni kwega abafana zo kuvuga ati wabonye umuntu wacu arababomoye ubundi ati wabonye umuntu wacu arababomaguye wabonye ati mwabonye umuntu wacu bimeze kunuko ivyo byose rero bitarakunda apana ugwanko ruri serious Isaac TV ho benshi baransavye cyane yuko twobandanya tugira ama analyse atandukanye kubijanye n'umuziki w'iwacu umuziki wacu muri rusangi aho tugenda tuyaga kuri binabiriya bigenda biraba kuri entertainment ariyo dufashanya guhanahana ivyumviro tugafashanya kwerekana inzira ihuma n'idahuma ko vyose birakunda of course ubuherutse twarayaze kubijanye na ingene umuririmbyi yoronka amafaranga kubiciye mu muziki wiwe turavuga vya boom play turavuga vya Spotify ingene yigiza amahera menshi cyane ku mihora itandukanye haba artiste batandukanye bagenda baronka amafaranga of course analyse rero nyuma ya Coupe du Monde rero yadufasha cyane ariko Coupe du Monde irangiye turobleje ko tugarukana ama analyse tuyagarukana ari menshi cyane no madebato yazana ari menshi kugira dufashanye guhanahana ivyumviro kuri binabiriya uno munsi shaka kuvuga uno mushaka kuvuga ku artiste bashika kuri 4 gusa nibo ngira nkoreko kuri no video yanje y'uno munsi ariko magara kuri 2 cyane kuko nibo bamaze imisi banavugwa cyane of course shaka kuvuga Big Fizzo hamwe na Big Fizzo na Satbi ngira ndabagaruke ko cyane muri no video ariko kandi ndaza gukora ko na Lolilo hamwe na Natasha nabo ndaza kubakora ko gato murashaka kwibaza kwereka abantu bakoze ko nje kubakora kubera yuko uno munsi uje i Burundi umu artiste wari wese umuntu wari wese ashitse Burundi akavuga ati je shaka kumenya aba star bi Burundi aba star tuvuga duti icon like cachet y'umuziki Burundi ushitse Burundi nuokora igiteramo utabaje Satbi nukora igiteramo utabaje Natasha nukora igiteramo utavuzemo Lolilo nukora igiteramo of course ari abandi bana bariko baravuka nkaba bariko bakora neza cyane nkaba Bell Music ba Dramati ba Wiz Design Kiriku Double J n'abandi benshi bariko bararuka ariko niwo shiki Burundi uriko rarondera abaririmbyi kazi uriko rondera aba star b'abarundi umuburemwo Natasha of course kuko urumva bari mu ma icon y'umuziki w'u Burundi ariko rero icyo shaka tuyage ko no musi skindi shaka tugarukiye kubijanye na showbiz n'amafaranga yayo showbiz n'amafaranga yayo je no musi kuri munsi mbabarire ndaza aya nama analyse yiwanje niko ndabibona abantu mutahure neza yuko umwe wese afise uburenganzira bwo kuvuga ibintu kwa bibona mu muziki je ngira mvuge ama analyse yiwanje ingene ibintu ndabibona bivanye n'ingene naho bigeze niyo biriko biraja tumaze imisi twidoga abantu bari bidoga turakeneye amafaranga mu muziki nta kuntu bo sari mu artiste w'iburaya bakamohereza miliyoni menshi tuge Burundi bakatugayisha bakaduheza amahera make of course si vyiza nibinaryoshe biranasuzugiritse of course ariko shaka ndababwire aho umuziki w'u Burundi uri kurapfira nigende twowurokora benshi bavuga bariko barikora mu DJ ibijengo mangada bigaruka ko cyane kandi abaririra cyane aba DJ abarenzi zinduru aba DJ sino bibahora by the way sino bibahora ariko for sure sino shima kandi ko mu bihagarara ko cyane kuko byo aba DJs by'amaradio by'ibiki byaraheze abantu bose baravyumvise bashatse kuvuga barabivuza badashitse kuvuza ntibazivuza ivyo birabaraba ariko tugereka tuje mu vy'amafaranga y'umuziki mu vy'inoti kuko byose bihagaze ku mafaranga my friend ushaka gusohora indirimbo raja muri studio ukasohora indirimbo ushaka kugira ibiki n'amafaranga ba Fizzo gira bashikaho bageze no munsi bakoresheje amahera menshi basatuko nyine ba Natasha bandi n'amahera baguma
turakora urumva byose niyo mpamvu hari n'abasani benshi bagenda bahabwa amadili n'aba DJ n'aba manager amalebo akabaha amadili ariko birangira ata numwe agarukanya amafaranga amalebo yakoresheje ugasanga rero birabaye imanza ndende baragiye mu karubanda bibaye birebire kubera iki manager yakoresheje amafaranga menshi ku mustar wiwe ku artiste wiwe yaramukoresheje ingufu nyinshi ariko ntariko aragarukana niyo mpamvu na D1 yarivye mfise ubwoba mu buzima urumva ndiko ndakora indirimbo ndiko manager wanje kwakoresha amahera menshi muzika ariko ntariko arayagaruza wemeye kumfasha ariko arahomba ibi twama tusemerera imisi yose umenga ntimuvyumva je nakiriwe kimbabaza nk'ukora video zifise akamaro ku baririmbyi nk'uko ariko kamenga ntazo baraba kamenga ntubabaze umenga sivyo barimwo so ikiri kibazo gikomeye cyane kuko n'urugamba turimo twese tuko turafashanya sinda batwarira umwanya wanyu sinda nabarushe rero reka nje kuri topic nje kuri ijambo nyamukuru nabategura no munsi ijambo nabategura no munsi nyamukuru navuze ko za kuvuga kuri Satbi na Fizzo reka mvuga ati murubashwe cyane batama murubashwe cyane mufise abafana benshi cyane mufise abantu benshi cyane babakunda of course ariko for sure ikintu muheruka gukora turiko turabiraba mu kibano cy'u Burundi ikintu muheruka gukora ndiko ndavuga ikintu muheruka gukora aha ndiko mbwira n'abafana ba Fizzo ndiko mbwira n'abafana ba Satbi ndiko mbwira n'abantu bose bakurikirana entertainment muri rusange ikintu Satbi na Fizzo baheruka gukora tuko turabirabisha amaso turi nk'abarundi biraryoshe birabereye ijisho like kugenda gushikirana guhana ukuboko ndibaza video mwarazibonye amafoto mwarayabonye umunsi wa lancement officiel ya ijya album ya Satbi muri Hello Africa kuri Kiriri Garden Fizzo aragiye kumushigikira Satbi aramuha ukuboko bararyoherwa turiko turabira buko bihereza isura biraryoshe kuraba of course ariko kuri business y'umuziki birishe umuziki for sure handaba directly murishe umuziki murishe showbiz y'umuziki murasanzaje showbiz y'umuziki murishe business y'umuziki muriko muronona business y'umuziki bakuru banje murabizi ko ndabakunda ntacyo dupfa ndabubaha cyane ariko for sure je ndamaze guyaga n'abantu benshi cyane ava yuko tukungora nino video naravuganye n'abantu benshi cyane bakurikirana entertainment y'u Burundi benshi barahurije ko niki kintu ariko benshi baranatinya no kubivuga ariko for sure je ndababwije ukuri Satbi na Fizzo guhura bakaramukanya bagafashanya bagasapotingana uriko birabisha amaso biraryoshe kuraba ariko indani muri business y'umuziki muri showbiz attention umuziki utagira showbiz nturyoha umuziki utagira like zijya zuguru nturyoha abantu bacyebeza ati Isaac none ushaka kuvuga yuko ntibahuze ntibakundane nukuri je amapa mvuga yuko aba artiste singombwa mukundane abana ba artiste gusa n'ama TV en ligne n'abaki abantu bose singombwa dukundane my friend singombwa dukundane ariko ushaka gusapotinga umuntu ushaka kumushigikira birasanzwe ushaka kumushigikira muri angle imwe canke yindi ariko ntugende directly mutwereke yuko mwahuje reka je ndabasubiza inyuma muri histoire gato y'umuziki w'u Burundi aho byagiye biraryohera uravye muri kahise kandi ndaza kubigaruka ndaza kubishikako muri kahise ku muziki hariho wana Veski Coast hariho na wanajeshi bari bagizwe na ba Fizzo bande n'abandi wana Veski Coast bari basatwe nyene hariya bukanyosha na bijye ibintu byari biryoshe iyo bateguye igiteramo cyangwa se iyo bateguye igiteramo byaba biryoshe cyane wasanga abantu bose bashaka bavuga ati tugira tuje kuraba ingene baza kugigurana ngine biza kugenda wasanga rero n'umu manager yataza amafaranga ya Fizzo amafaranga nk'imiliyoni 5 3 zingahe cyangwa muhereza Satbi amafaranga ngana ukuntu wasanga bimworoheye kuyagarukana kuko yavuga ati abafana ba Satbi n'abafana ba Fizzo ni bahura biraza kuba biryoshe abafana ba Lolilo n'abafana ba Fizzo ni bahura baraza kuba biryoshe muri buka show ya Dunda na Buja FM by the way yari show yari kazi cyane kubera iki abantu bose
Satbi Fizzo barakuba bari hajya. By the way normalement twari kuba tuko turahiganishwa cyangwa se tuko showbiz Burundi ari kuba iri kwa Fizzo cyane na Lolilo, ariko impamvu Lolilo itari kiramufata cyane uko Lolilo umenga se vyarimwo, umenga ibereye pembeni, umenga we ikorera umuziki wiwe kivyaki umenga se ariko normalement tuba tuko turavyica. Ije nagira mvugiye nagira ngarukeko Fizzo na Satbi nama icon Fizzo no legend, Satbi numu ariko ajya mu ba legend ashobora kuba ataranashika banashima, ariko uravye mu muziki ngiro umuziki ushushe abafana benshi bari kwa Fizzo na Satbi bamaze guhura like bamaze guhura bagahuza bijya bintu ngo urumva ngo barahuye ngo nabafana ngo bafana babo ngo urumva ngo bameze kunuku bro jewe n'ukuri sindababeshe sinje gahunda bahende nibiryoshe kuko urumva tuko turavuga ati Satbi na Fizzo nande barahuje n'ukuri kuri showbiz y'umuziki sinibaza ko bifise impact nini cyane. Iyo ni analyse yiwanje niko je ndabibona, niko nundi yovuga ingene nabibona, ariko jewe abapa mbona neza yuko showbiz y'umuziki irakeneye zuguru umuziki. Turakeneye like haro akantu kakabijya gakeneye umuziki, uyu bakwigane n'uyu bakwigane n'uyu bakwigane bankane n'uyu, apana ugwanko ruri serious. Rero kugwanko cyane ndahagaruka kuko urumva aramo nashavuga ati nushaka bankane no reka ndabakaro rero reka sinje kure cyane wanashima, reka nigire gusaho hafi nani Diamond na Alikiba bagira bahuze wanashima nta n'imyaka irahera, bagira bahuze wanashima byari byaheze, aba manager batandukanye bari bamaze kubahuza, ariko ico bevita baguma bevita ko batohuza nyine automatiquement mu bantu nyine abantu babibone, kubera baba bazi neza yuko bari ko ari cha business y'umuziki. Can you imagine uno musi bateguye igitaramo kavuga ati Alikiba na Diamond baza kuba bari mu giteramo kimwe? Can you imagine zuguru za kuba ihari? Reka tureke Alikiba na Diamond reka dufate Diamond na Harmonize. Numunyeshure n'umwarimu wiwe n'umuvyeyi n'umwana uno musi bahuye. Can you imagine icoba iyo shonye niyo bimeze? Rero je ndiko nabibona ndabona neza yuko muri Hello Africa nk'umu hajya Fizzo ari kushika hajya ashaka kumuramutsa Satbi cyangwa Satbi ashaka kumuramutsa Fizzo kamera nk'uwanka kumuha ukuboko ako kaife gusa ibinyamakuru biri hajya biki urazi ngene byari kuvugwa my friend, urazi inguvu byari kugira uko bingana, urekanye n'ivyo urazi uro muziki gitera muri rategwa le 30 hajya kuri stade Ntwari, urazi abantu bari kuba bakinyote kuno mwanya tereka tuzogena turabe ingene ibizobe habera hajya ha, urazi nguvu ariko bafise ko bingana, ariko nukuri kw'Imana reka nababwiza ukuri umupromoter aratinya gufata amafaranga. Urashima amafaranga Fizzo yasavye 50 million nande na Satbi yasavye 10 million, akamara ni make ku mazina yabo bano bastari bacu ni make wanashima, ariko aragoye agiye amafaranga aragoye gutanga, munyumve neza aragoye gutanga ku muntu w'umupromoter afasha amafaranga yiwe akayatanga ngo tora ngo miliyoni 50 miliyoni 10 ngo ze ngo dukore igiteramo ntayo yogaruza, nawe uvuga ati agira yagaruze byogorana cyane ataronse ama sponsor kubera iki, kubera nta kintu coba kiriko kirakwiga abafana ko abafana bavuga ati Satbi na Fizzo baba ni nyene barahuza baragira, ariko bazi neza ko ati hariyo ibombora ri hagati y'abo bantu babiri cyangwa se hagati y'aba star uyu n'uyu hariho vuta ni kuvute ndabivuga ko mu Giswahili dawe n'ukuri kw'Imana ndabarahiye na stade Ntwari yo bantoye. So shaka kuvuga yuko batazoyuza ya stade ko abastari ni benshi, hari igitaramo cyabo kiri hariya unasema Satbi na Fizzo bari kumwe, ariko for sure ubu nta bishasha birimo vraiment. Satbi na Fizzo bahuye biri very simple. Je rero amapa mu guhereza ino dossier ya Satbi na Fizzo je kintu ngira sabe Satbi na Fizzo ndege kono na showbiz irakeneye bombora nimuhuze nidushaka ko muhuraza mukundana uko nyene kivyenu muhure muyage muhana amachesi nk'aba bro nk'ibiki fresh mushaka gusangira musangire kivyenu hiyo, ariko twebwe abafana twebwe kurikirana abakurikirana showbiz hariya nino jewe ndashikiriza kujana yuko mutohuriza ku marezo sociaux mudohuza ama evenement mudoshike biya bintu byo gufata ngo linki ngo arayipostinze ngo afashe biya arayipostinze mushikira abana bato nyene batarajamvya showbiz, ariko mwebwe kubera yuko muri ama icon y'umuziki wacu habe showbiz hama ibi bizobakorera amafaranga menshi cyane my friend. Ezo ma 50 million muko murasaba, ma 10 million muko murasaba, aba promoter bafisi notes bazoyabaha kugira bagira iki birire show
kugira buzuza abantu amakampani manini muguma muririra bizokunda kubavuga ati man urazi impact y'abantu babiri tubahugije urazi impact ibivamwe uko bingana havamo amafaranga menshi ko abafara bazo ari benshi tuzoronka ya visibility dushaka. My friend, je ndahejeje yo ni analyse yiwanje niko ndabibona niko ndavyumva showbiz nipfe ngo kubera uku nimba naho bashaka kubandanya bahuza ku marezo sosiyo kunyene nibahuze kandi bizobicira umuziki wabo pole kuko bizowica gute mucamumbaza ngo bizowica gute. Umusi Fizzo asohora konzi ya Kiko murayibuka murazi Kiko konzi ya Kiko yarayisohoreye nde abantu benshi baravuze amajambo menshi ayisohoreye Lolilo ayisohoreye iku voilà byo byose reka rero ngaruke kwa Lolilo na Natasha nabwiye ko nza gukora ko na Lolilo na Natasha. Lolilo bro wanje urukura tudekonera cyane abafana bawe urukura tudekonera ahantu hicaye satbu no munsi hari kuba hari hagaze Lolilo ndaze mu bintu Fizzo arakunda cyane ko haba hariho banamugereranya cyangwa se baramukompeta banamuhiganishwa na Lolilo kubo sina ba legend n'abapapa n'abatama mu muziki wacu y'u Burundi. Ariko Lolilo uri mu biki Lolilo bro uri mu biki Lolilo tuguma tugaruka uri mu biki Lolilo ko agacere kabaye keshi uri mu biki aho kwa Lolilo ndahejeje ico kibazo kizonyishura abafana ba Lolilo kizonyishura n'abafana bo muziki w'u Burundi muri rusange. Ndashaka kugaruka kwa Natasha niwe muririmbyikazi asigaye azorokora umuziki w'u Burundi. Ndazi ngaha mucamutangura kunyumvisha mucamutangura kumbaza ibitubazo twinshi how gute Natasha impamvu ndabwiye yuko ari we muntu asigaye wenyine azorokora umuziki w'u Burundi. Natasha ikintu ca mbere showbiz arayumva showbiz nace mubwiye cyo ni ca mbere burya rero umusani uzutinya umu artist adatinya showbiz adatinya gucokora abana bari kugira showbiz iduge kugira umuziki ugire akanovera kugira like ntabeho izijya kuvugwa kuko hariko haravugwa ibintu byinshi ku marezo sosiyo ku bar star niyo umuziki duga niyo umuziki dugira niyo showbiz dugira nimba atavyo mwari munzi kuko uramaze hari na hamwe umaze kubona Medi ari kumwe na Bruce Melody ntibikunda aho ncagaruka kuri ka kantu nari nivuze bwa mbere ga Satmi na Fizzo muramaze kubona ahantu Harmonize ari kumwe na Diamond nimuzona bibona munabibonye naho bazo bahujije na leta yonyene nifisa ububasha bwo guhuza president wenyine de la Republique mu matora cyangwa shaka bakoresha muri meeting cyangwa se mu byo kwiyamamaza niyo honyine bafite uburenganzira bwo gufata abantu akabahuza. Nta munsi numuzobona ngo Bana Boy ngo na Davido barahuye ku for nothing nibikunda nahantu bahuye usanga ari bana full ibire biri kwisi yose niko umuziki wubaswe niko umuziki ukozwe nta bintu urumva ngo reka ngo ivyubahiro ngo reka tugira muri showbiz ivyo byose biraja pembeni mugakora business y'amafaranga abafana bagakwegana. Reka cenja ko gatumvuge kuri indirimbo ya Ndabizi ya Fizzo twasohora uravye ama views vraiment sikirenga. Of course iyo ndirimbo twari twize kuva kera kandi yarayishize no ku ma platform atandukanye yari yamaze kwidandaza bikwiye hari ku ma Spotify ibiki vraiment Fizzo kuri ico kintu kudo chapeau arazi kudandaza imiziki yo ku ma platform. Ariko kuri YouTube nikiraduga cyane why urazi impamvu kubera yuko babafana kandi wanashima Sadbera ipostinze kuri stati kuma kuri Facebook ariko why abantu batayihurumbi suvuga ngo ni gyoshye suvuga ngo ni saleza suvuga ngo ni kubera yuko nta bantu nta competition y'abana baririkiraba uno munsi nimba ibintu byose uzora bitarimo competition bigira vibes like nibishuha nibiryoha ivyo ndibaza muravyumva abakunzi ba Isaac TV. Rero jewe nako ndavuga ku wasatsa kwa Natasha rero ico ni cyambere natinya showbiz cya kabiri Natasha like afise opportunity afise ubasha bwo guhura n'abarongozi benshi abayobozi benshi abategetsi benshi bo mu gihugu cyacu Burundi muri leta muri government mugire ufise iyo nguvu yo kubonana n'abatware batandukanye yo kuhura n'abantu batandukanye mu bisata bitandukanye. Mbe mwari muzi ko Natasha ari mu artiste bari hikori y'umuziki muri Obedea bari hikori y'umuziki muri ba sponsoriza cyane Amical de Musiciens bizukura aracyafise ijambo rikomeye cyane mu muziki w'u Burundi. Bizukura nimba afise ijambo rero rikomeye ico tumusabana Natasha nawe nyene dada yetu ushaka nawe kutwangusha ushaka nawe kwirengagiza umuziki w'u Burundi kwirengagiza yuko nawe utari utoduza umuziki w'u Burundi uzoburuka tugirira nabi kuko turizera kujana yuko ni wewe usigaranye
Ngoje umuziki w'u Burundi kuwurokora nabibonamo aba artiste bashaka kuri bane naribonamo Lilo Fizzo SUBCRIBE na Natasha aba bana bose bariko baravuka abo bana bose baza baraba bakuru babo hejuru bizigurira abakuru babo ifu bamenyene botegura system y'umuziki wabo 1 ubavugwe cyane 2 basohora amahit cyane 3 bakora ama collaboration akomeye cyane 4 barafise impact nini cyane yo kudandaza imiziki yabo ku ma platform reka sindabaruhisha ndibaza kugeza ngaha niko je ndabibona sizi nawe ushobora kufisa ingeno bibona shira commentaire yawe ngaha utubwire mbega Fizzo na SUBCRIBE kuba barahuye kuba bariko barumvikana birakuryohera amapaje n'ibinyohera ndakunda abantu baguma babomborana kuri code y'umuziki atagwa nk'ururimwo atanabirimwo ariko bariko barakwegana amashati kumvo ziterambere y'umuziki w'u Burundi je nitwa Isaac Classic ndakene kumva commentaire yawe nawe ngaha Drizzy yakoze cyane kudukamera rero je narinje commentaire zanyu ngaho hasi mutubwire Fizzo na SUBCRIBE kuba bariko barahuza biriko biraduza umuziki biriko birawumanura bantu bose bakuma batanga ama commentaire yabo ngo urumva ngo umuziki w'u Burundi urakeneye umwe mu artiste ntabwo dukeneye amapaje ntabwo mbona ntibunakenewe ahubwo ico jewe mbona hakenewe ibikorwa cyane hakenewe showbiz cyane kugira umuziki ubandanye uduga cyane n'ama collab kuko urumva habaye inguvu habaye guhigana Fizzo azogiroshya inguvu nyinshi cyane agende gukorana collab na Bana Boy SUBCRIBE azoshavanga ngaho nawe nyiravuga ati reka nje gukorana collab na Wizkid undi nawe ati oya reka nje gukorana collab na Kana urumva azocaba inguvu uyu kwega abafana zo kuvuga ati wabonye umuntu wacu arababomoye undi ati wabonye umuntu wacu arababomaguye undi ati mwabonye umuntu wacu bimeze kunuko ivyo byose rero bitarakunda umuziki wacu byose mushaka amamiliyoni ntibizokunda kuko nimwaduhamagara kuri show zovuga ati SUBCRIBE na Fizzo barahuza Lolilo none barahuza uyu n'uyu barahuza nta gishaza batuzaniye abashima bazozana urukundo cyane kuri kuma stage ibintu by'urukundo cyane kuri stage uzosanga biriko birica showbiz biriko birica umuziki iyo ni opinion yiwanje uko niko jewe ndabibona nawe ufise uko ubibona commentaire ngaho hasi cyangwa se ubikora uko uvyumva merci beaucoup tuzosubire mu indi analyse ikomeye cyane ndiko nabategurira of course tugira tuguze no analyse nababwiye yuko twari muri Coupe du Monde twari mu gikombe cy'isi ariko buko bikombe cy'isi cyaheze ama analyse kuko biravugwa muri entertainment hana hariya tuzina tuyabagarukana cyane cyane twa Isaac Classic merci beaucoup kudukurikirana bye bye